Guys, tadi saya dengar ada yang kucak-kecek di sini nih. Kita intip ada suara apa. Nyampe ke sono suaranya kecak-kecek itu. Yuk kita intip dari sini nih. Itu guys, ternyata guys. Lagi apa, Pak? Aduh, ampun, Neng. Oh, ternyata itu guys. Komandan yang lagi kecek-kecek. Ampun. Kirain apa. Oke lah kalau begitu. Kita lanjut.